Bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui l'objectif ce sera de vous montrer comment j'intègre cette tête de agneau rapidement grâce à un filtre de Gmic. Donc dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez. Donc ça, vous avez le résultat avant, ça a été détouré puis ça a été placé, puis tout de suite après j'ai intégré la tête de l'agneau. Alors dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez et mettez-moi un pouce vers le haut si vous trouvez le résultat réussi. Et sur ce, je vous souhaite un bon visionnage. Voilà, donc j'ai récupéré deux images donc sur Pixabay, une de loup et un agneau. Donc l'idée c'est d'intégrer cette tête juste ici. On verra après ce qu'on pourra faire après. Donc ce que je vais commencer par faire, c'est utiliser l'outil de sélection à main levée et je vais détourer un peu. Je vais essayer de m'améliorer quand même un petit peu. Je me rapproche. Je vais à peu près détourer en passant comme ça la tête de l'agneau. On essaie de faire au plus près de ce qui nous intéresse. Et après on verra le résultat. On verra après le résultat, c'est assez simple. Une fois qu'on est arrivé ici, on clique sur le premier point, on appuie sur entrée, on s'assure qu'on est bien sur le calque. D'ailleurs je vais l'appeler agneau. Je vais faire CTRL X, CTRL V, je vais créer un nouveau calque, celui qui s'appelle agneau je vais supprimer, et après je vais aller sur l'outil de mise à l'échelle pour... Alors là c'est normal, ça n'a pas fonctionné, j'ai bougé. Je mets tête agneau, donc je clique sur le mise à l'échelle et je vais réduire pour que ça puisse paraître intégré au corps de l'agneau, donc à peu près ici. Mise à l'échelle, est-ce que c'est pas mieux? Il faut le tourner un peu. Ouais. Donc là j'ai utilisé l'outil de retournement qui me paraissait un peu plus intéressant. Donc là je vais la descendre et je vais encore le réduire. L'idée c'est que le poil l'enveloppe. Je fais mise à l'échelle, ensuite je vais sur filtre, Gmic, et je vais taper, si je le trouve pas, blend seamless. Donc là déjà avec l'aperçu on voit que tout ce qui était vert a disparu. Donc on peut encore jouer sur ce paramètre clé inner fading ou éventuellement mieux incruster les choses, ou si vous descendez ce sera un peu plus apparent. Donc voilà, color space sRGB, et sinon après moi ce que je fais, j'ai oublié de préciser avant, calque en entrée, donc actif, et en dessous c'est le cas, donc la tête de l'agneau au-dessus de ce des loups, et mode de sortie nouveau calque. Donc je clique sur OK et voilà le résultat. Donc voilà, c'est pour vous montrer le filtre blend seamless. Dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez et mettez-moi un pouce vers le haut si vous trouvez le résultat réussi. Je vous remercie et je vous dis à bientôt.